dance. Dance with your sweetheart, baby. That's a beautiful song, Lo Sei Oriana. Lo sei Oriana, say yes to Solomon, etero for my Mauna, my family liwai. Tau whaatene matanga, e tau ai o lato se. Ai uli mai le auala, ma pepe se le Oriana. Lo sei Oriana, e so solo in auna. Ele tu putele, ai tau fele fele, tu pua oe mai ana mua, pua mata le launa tua, sa te uai o Samoana, i lo sei Oriana. Pe anda mawhai o na oririu le lalo langi. What's the oririu Samoa i lana masangi. Ai se I whaate patu pulanga nanafi. I le te ala whangi male te male male ai. I tu mauia I le tu wha Samoa moni. Samoa moni. E mawhai ai le auma I le wha maoni. Saulai, sauia, I oe I pangasia. I lo fuli tua iskia uanganu umanaia. O te vivi I atu I le lalalangi, I mo mae ua masani, e honi mawai o le matangi o loangi, Samoa le atu te alofani. E whamaoni lei lea umalava, e le se poi o si autara, o mea umai e watu tupu, ai ua I lo tātou atu nuku. I love this song. Remember that song? Le manutangi e uatangi tami. Peo se tā, mai o se lomo whailo. Mai mau pe ana iai se te reise. Se opere oi lo atu lo utino. Amo io le lupe fai ona
Love Makonai wel Fiji. Down the river flow, down the icy Lando, oh,
Very soon, but still, I have a little romantic in my songs, and I love that song. Beautiful song. Lo fuma mafafa, imea wale taurau, lili ole vau e oa, walasi manulele ole vau. Si o umana o ina tata mai au fatu mana o e mai na si o te whawhasi ulangi o te wholo te talai pe a ta whātanai te alofa moni a te au ina tatala mai alofa tu Nau i le ufi a e whewhe te papa Tau mao tau sala
sauia ua e mapatia so e koleni le leilau au e mamafa le malu so e ki mai launa au ki tau whaau so ana e alo le waa awale tau sana Samoa pati pati o au no mau penina e uina vai vai ai tau mawhai o lea ua sila mio me lano langi atoa I wa ave mai tala o le maru Samoa se sa ho se fule ai le upo mai ai Europa wa vai o le manu e se ai se po ua pati pati na kusunga mali e toa to sila uma le malo e mole tapua ina Samoa pati pati o no mau perina e uina vai vai ai tau mawhai o lea ua sila mio me lano langi atoa I waka ave vai tala o le manu Samoa everybody clap Samoa pati pati o au no mau penina e uina vai vai ai tau mawhai o lea ua sila mio le lano langi atoa I waka ave mai tala o le manu Samoa one more time Samoa pati pati o au no mau penina e uina vai vai ai tau mawhai o lea ua sila mio le lano langi atoa I ua ave mai tala o le manu Samoa ua ave mai tala o le manu All right, ladies and gentlemen, this is our last song. Hope you guys enjoyed the music of Jerome Gray, Father Now. Please stand up and joining us in singing We Are Samoa. Grab a hand and celebrate Independence Day. Thank you so much to the Prime Minister, Lauli, and all everybody here, the government, and bringing us here today to celebrate the Independence Day with Father Now Jerome. I love it. Samoa, the greatest place of all. She is great.
Another big round of applause one time, ladies and gentlemen. Beautiful, excellent, outstanding performance from the legend, the man himself, Mr. Fanana Jerome Gray. Papi Fianga, ya monalo, wane fiafi mone pamoe, mone atu nenganga fa taitele, ya ilau fionga, bayane, yalo lilo mayaba, ya golau sunga foile. Fanana Jerome Gray, you know, such a different feeling to have you here with us tonight. All your tunes, all the lyrics, just touch everybody's hearts. It's just a great reminder for us to carry on, sir. We wish you all the best. Once again, ladies and gentlemen, Fanana Jerome Gray and his sons, Molene Yafiafi. Ea, lela fanga solo le chacho por Kalambe, ole chavale, pa molmole, Moana Rental Van, ole Lua O Limavalu. Once again, Moana Rental Van, 2058, Lua O Limavalu. Fayole Chow Sale Nei, fa molmole Shumai fa Mei Chow Van. Yes, Yanga at Fort Chacho out to the vote. Once again, Moana Rental Van, Rental Lua O Limavalu 2058. Ladies and gentlemen, please welcome to the stage, Sivafi Culture Group. What's your mind? Hello.
Malo lava leva malon fifia, va vivia su fifiloi morenea fiafi. Ia fasalonga foi. Yo chacho fifianga, ole famana tuina, ole onos fulfa sanga. Ia tucho chasi si chacho wachinu pele. Big for malo once again to everyone out this evening. Ole famana keep some more clean, keep some more green. Ia amai al chacho fifianga cho ua vol chacho mafchanga. Ia mama pea luma ia ole chacho vale malo. But ladies and gentlemen, welcoming back on stage. It's been a long time since they performed for the 685. Samoy, Tufantasi Waito, Ao Batimatimai, Tamatuai, Ole Tiama. Ia Malafionga, Villieru, Mo Lenea Fiafi. That's right, everybody. Awadengalo. Yeah, ole chacho ball. Ole fifianga foi ole chacho ball. Lela faya le solulu. Olo ufata wina chacho tickets. Ile ground floor. Ole official Turisi. Yeah, matancha boy more my fafo. Right here, government building. So, faya le fata wina so tickets. Ole chacho ball. Independence, 64th Independence Ball. Ole solulu. Lela faya le chacho mota le mota. Ole monta le FIFA mota su mai no le sota yao ia awa foi pifianga ia ile solulu ele ngaloi foi ole afiafi nei ole afiafi le sota ole solua ia ele ngaloi foi ile solulu ole chacho variety show. So yes, tonight you're going to see me with you've been watching us me and Mr. Tua ole sota ole la mafantastic foi bale tamai lalele Samoa, the one and only Miss Samuel Sotael, and it will just be by myself, Ile Aso Lulu. So once again, hey, hey! Hey, hey! Atulo watuli, swafa manole, tuwa tamale alo malangana sa. Atulo watuli tufale lele, fio male ripari mia, tauli ole mali toa. Wapta chedi. Wapta chedi tofa, emal tofa rofa, emal tofa manaya. Wamfaya toa tu ayati. Numo Samoa. So se tafol ke lope ole dalolanga. Tam tuaine el tema. El va moi. Sungai fai au ya papo nuli tia sa tai el tema ai tau sanga hotel. Ya so tai au. Wa tu fatu taleni maleanga va. Ya long fanau. Au ne ya fiafi ola panga solo at sao. Tam tuai el tema. Ya wale olu sfu marifata usanga tanu vai tatu malo. Lui ala ufata usanga lepo. Alo mai ola fa fi atasi lua na ipese. Ai ma wolu ngare vi inga ole tua le fiata tai. Ia ele ngalo I foi ia chacho sponsors holiday afiafi analesia non cho vata simai wala lang sual chacho pang boy ia ele manuia foi ia le chacho le amachanga ol famna twin le onus full fata sanga young independence gold sponsor Tola and Taxi and Vodafone Samoa, silver sponsor Bank of the South Pacific, and associate sponsor Eveni Samoa. Thank you for sponsoring this year's independence celebration. Tato pese mo bopa mo.
Ako mutala sine patuina le siiva fit paisi matua o lea fesi. Tolu nai fesi ia te usuatu. Roro tuneba po lea fiati a te lere tapenanga sa iai. Lato fesi non lua pa aptaina. Sa fai ma na matau o le patua tua I le tua Samoa ua tasa. Pese lo todo pa palmole, pese lo todo pa tai, pa iua inan pa titianga taputua I tiama.
Ja, te tu fatasi mai o tau au. Ja, lea wo wha umina tu wha vivianga mātango fie. Ja, and tama tuai o le tia maa band. Thank you very much, gentlemen. Ja, whaftai mo wha vivianga mātango fie, wan nei pō mo le tātou po vivia. Ja, whangasolo pēr tātou po klame mo tātou po vivianga. There's a lot more to come. We have Small Man, we have Waino, we have Lanialo, we have Sale Moa. Yes, there's a lot more to come, guys, so hang in there. Ja, le tapo inga, ja, le afionga Sale Moa to titi lava, ja, on sau leo, le tato po vivianga, ja, ne fiafi, hey, hey! Ja, sefa, ula me ula tupu. That's right, everybody. Coming up next, onto the stage, Molinea Fiafi, please make some noise for Small Man. What you mai? Manaya, Jamaiti, the Fama, Lumal Chacho, Lumal Chacho Malay. Elena Chacho, Tono Chacho, Champoleni, Tono Chacho, change, please. Let's keep some more green, let's keep some more clean. Yachu, what Chacho of Changa de Fiafi. Yeah, Mawashi Chacho, Papuchunga Papia, Manaya, Papango, Ferdinand STA, Yelcho, Fatma for Luma. Yo chacho lau kudo bolu mo foi chacho falo malo ya ele galo foi che fa malo achu ele malo le anchu a fayo na che macha mai le fale o chaya o che bachi foi chacho va fianga right here in front of the government building. It will be myself and our beautiful Miss Samoa, and then Wednesday ya na o ulela o 44 anchu foi le chacho fianga mo le salulu a o chacho tickets o lo facha pe mo le chacho ball out of the tour. Ja, mo be tickets, ja, so twee jaar toen het ofisa, ilunga I, ja, one tickets mo tanto Paul, ja, Lulu, ja, ole au fatasi swai, ja, one na po fifia. So mo le tena nga fa jai ia I wo mai nga mapa anga foi, alo macam mai, ya tunu mama pe nga chai langi, ya, Australia, New Zealand, America, atu Elopa, Africa, o fe lava le chapa la langi mau mai foi le nei pasalonga. Hopefully you are enjoying tonight's performance, and of course hope to see you guys very, very soon. The Wheeler Festival is the next big one. Alexia Jafoi, Bangalade, Tausanga Grisumasi, Ole Macha Mailo, DJ Pida, from Maigala Pida Fax, and shout outs, Ofaya Leai. Ja, o te tensonu, heel van solo bij tato van Vivianga, but right about now Samoa, tu batas mai to ao, tato van Veloya Twai, le sunga, ja, Small Man. What's mai? Let's go. All right, if you know the lyrics of this song, sing along with us tonight.
ladies, I can hear you. Single lady, make noise. Single ladies, I can hear you. Single lady, make noise. Oh, girl, finish your birthday. Oh, girl, finish your birthday. Can I get a one? Can I get a one? Can I get a one? Single lady, can I see you with the bubbling? Single lady, make noise. Single ladies, I can hear you make it bubbling. Single lady, make noise. Life is one big body when it's still left, but who's gonna put the back
you feel, boys? Well, let's, ladies and gentlemen, let's get the ball rolling. Welcoming onto the stage, Walanea VFE. If you're from Salemore, make some noise. If I say Sale, you say more Sale. Salemore, one time, make some noise. And welcoming them onto the stage, ladies and gentlemen, Bati Mai. Yang te tupa tasi meo tō au whawhelo atwai te tātou, whawhiwhianga tō mai, ia mene athio anga malosi o Salemore. That's right, everybody. Ausiva Autalabo in Whakasa Salemore is one of the oldest cultural dance groups in Samoa. Participated and won many Te Wheeler festivals and Siva competitions in the past. Represented Samoa as the Samoan Cultural Dance Group to the 2012 Mini Trade Expo in South Korea. From Malo Vatalo Vatfo Janto Youth Director Reverend Seti Seti. Elengalo Fo Sunga Lili Brestede Loa Tua Semi Ebati. Yapmanatanto Youth Leader Reverend Navy Loa Tua. And our performance leader, Reverend Paunga Pula. Yeah? Malatanto Siva Bobo. It's a minor. Sorry. Billy. Wah. Hey. Batia. Batilu. Hey. Sauni. Yang Samoa tuwa na simaya joao. Ali. Yang liang wanga mai lunga le chan sumai. Ajal boy fanga sama Salemore. Sui. Yang leo whawhelo I mai di tātou au siva. Tango e girl, malu le fiafi, tango e. Sama mateine o le iha.
Simba tanto pese na.
Jan se fale mai no fia le parti. Pa fianga man mo fia na tanto al telefon ma sale moa. Ia o wale fa fia no to pa ia mo to. Mano fanga solo be tanto pa fianga. E a mātou fia si siva pea, ia e manu i le taini, pa teitele le pulenga o tangata tā whao mai pafo, malo tātou mālo. Le amana ia o le autalabou e kālesia wha potu tōna keri siana Samoa, ia wha fia e le whamna tuina o le ono skul pātou sanga, o lo tātou mālo tuto atasi, sale moa. Hei, hei! Hei, hei! Sauia! Lassie. Leono sulfata usanga Samoa. Hip, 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 hip. Ifo, Pavtai. Ia sulfata si mai o toa ao Samoa. Ia lea ua wha uma ina mai ia pa fianga mātango fie. Ia le tātou au talavou. Ia mai la anga malosi o sale moa Pavtai. Sunga I whawhengainga, ia te a kono. Le ngatai lea ia o tupu he tamali whailaunga. A mai se mamano au talavou sale moa Pavtai de tapena. Pavtai foi le tali tuali meina o se vala au atu ia le tato malo. Ia awa whawhiwhianga le tato awhi. Whamalo foi Samoa le lava pale malono sai. Toi lava o seana ia o na taule le si ui o le tato pōwhiwhia. Ia malo lava o liei lava tato whawhiwhianga. Ia wane pō ma le tato pōwhiwhia. Ia leo o sauni atu po inisi o tama tuai o whatunga. Swamalia ma whatunga lololo, whatunga o mawhauwhaunga. Ia leo o sauni atu o wane whawhiwhino lo topa ia ma lo to manu iona so mai lea. Maniso tato au siva o totoe. Ia le sunga ia lani alo. Ia manisi o totoe atu. Ia ole au manga dance group. Ia o male aila wafi. Ia awale. Ia male sunga ia waino. Ia e tau waruenga le tato pōwhiwhia. Hey, hey! Hey, hey! Ia malo lava lo sai, malo lava. Toi lava o seana. Ia ona patau nu ina le ona tato pa moi manu. Ia lo mana tutu foi. Ia le tato sponsors. The lema fai ona tu lalo le nganga o Pavtai. A big thank you to all our sponsors for the continuous love and support that's shown so far for everything that we do here. Yeah, the Towline Taxi and of course Vodafone.
And of course, Eveni Samoa. Great thank you to you all. BSD Bank as well. Thank you for the continuous support. Yeah, thank you to all our families and friends from overseas. Continue to show love for tonight. Thank you. There's a lot more to come for tonight, tomorrow night, as well as Wednesday. And of course, Friday, the big Independence Bash here at Surfside, featuring the band from Australia, Osage. Yeah, will be performing live, right? We have many celebrations for this week, even though not the Tassi the Tato was from Malolo, not less before, yet to Philly Tato variety show, the Sotayao, yet when the ball as Lulu, Leala to Vaye, boy, La Champini, yet in the two Uma, Pautasi. Oya Manumalo, Champini, La Solulu. You are absolutely right. Tolo, for me, everyone. Tolo. Oya Manumalo, Tolo Tamoli. Oh, somebody in the house. Telefonia Baidu. Please call me. Welcome to the city, baby. Here all the time today. Lepa Pia. Ya, malola vale. On side mamalo tio tato no. Nei vai no la fiasi. Yo le ros pai nei mai no fari. Ora fa fiato nei fiasi wa fa sumato sao. Amena tuino le ono sumal fato sano. Salon tutto tasi sio tato malo. Pa tai la wa fiona le pale mia. Mal fai nga malo mo nei fa mai te taua. O ma wa so mato wa no mato fa fia nei fiasi. Ya alo mai ala. Mai moanga mala fa fonga. Ya la mato tam fayat. Ladies and gentlemen, to what is meant to all, Rosa bye-bye. Vati mai. Ia le bianga tan vasa. Toi fota ina, usifono leu. Ia matala sa roboti. Vavi vianga vai no voli.
Viviana, sui Vivilo i mole nei FFP mai no pali. Rosa bye bye. Mai sa sa wati le da wati mai Rosa bye bye va Viviana sui Viviloi yang o le ne ya fi malo la vol pa pipia ya malo la vol pese ya le fionga chen vasha usifono yang o le ne ya fi malo lava. Well, ladies and gentlemen, we have 4 more performances. LA Faumanga ya le chacho Viviana. We have Aumanga Dance Group. Let's go. Elengalo Foi. Lani Alo is in the building. So Umailea, Ia Malachancho, Fire Knife Dance, Molenea Fifa, Umailea, Ia Lancheli, Lucia, Wado. But ladies and gentlemen, okay, Lily, I got Wado like you. Malo boys. Hey. That's right, ladies and gentlemen, let's bring the boys out. Wati, make some noise. Oh, Mama Dance Crew. Ja, se tasi poi neo tato au siva. Ja, tato ina tato tinu fa fianga. Ja, fa Samoa. Ja, ai maise. Ja, le soswani tele. Ja, yalo matupulanga lalo bao le tinu. Ja, la wa wino le tato nganu. Tu. Ja, malanga I whanua le tato tinu. Ja, le ngatailea. Ja, o whawhiwhianga, ja, male. Ola, ile aso uma. Lalo le pulenga le sunga le fionga ya se montafa. Matthew Teo. Ladies and gentlemen, please put your hands together one more time for Aumanga Dance Group.
Among our dance group, ladies and gentlemen, we all always and we serve the community, especially our young brothers going through mental health, whatever challenges that you go through in life. Our manga will always be here to help, to guide, and to work alongside you. That's right, Dr. Tua. Of course, whatever events you want to hire, Aso Fifia, reunion, Paipuponga, Aso Whanau, you can hire the Aumanga Dance Group.
Ia tu watasi mai o tau ao Samoa. Ia lewa wha umei na mai. Pa whiawhianga, ia le au manga dance girl. Ia wan ia whiawhi mani tātou whamai moe. Take a bow, boys. Ia waftai, ia toi pati mai. Ia leo ua pa umei na le tātou whamai moe. Ia malolo no sai malo foi lava pale charitonu. Ia la vanga solo pe tātou whawhiwhianga. Ia wan ia whiawhi mani tātou whamai moe. O nesi nei o tātou whawhiwhianga o soma iai o charitonu foi. Ia o na o le uti uto le tātou taimi. Ia o le a whawhiwhia i foi nisi o alo le atunuu. Ia le aso a tai au. Ia o le taimi nei. O leo le aso mai se tasi foi alo se tātou atunuu. O lopo foi lana tautua. Ia le musika i lona siu fufonga i langlainga o whatunga mātango fie. Ia o lau i lo ai se tātou atunuu. Ia atunuu mamao. Ia male lalolangi ia toa. Ia whawhitai i leo maua nei panoa. Ia whawhiwhi nai lo tō paia mo lo tō malu. Ladies and gentlemen, please, tu whatasi mai o tō ao. Mo le sunga, ia langi halo. Take a look at myself. Where am I? I'm in a whole new world and I'm flooded by the lights. It's just me by myself. I will never die. This is my place, my zone, my own world. I'm gonna learn to fly. I can feel the music running through my veins. I'm on center stage. I'm on center stage. When you feel the spotlight warmth upon your face, I'm on center stage. I'm on center stage. Fili, boy, let's away, lea upena e te mama wai. Masahili se papa mawa e te tua. Mama mawe lau maai. Au kuia o e tangata. Ia whanga tonu pea le malama. Awale tautai ma te parapala. E so no ma se fata mala. Ia e tau, ile tau alele. All the people in the front, let me hear you. I'm on center stage. All the people in the back, let me hear you. I'm on center stage. Everybody all around, let me hear you. I'm on center stage. Whoa, I'm on center stage. Yes, give it up for Lanialo. Malona malona sai Samoa.
tala i le tama ma le teine. O le ngone teine. O Serelina. Usi mai moa. Serelina. Ua fai si leva tate le i toe eva. Mo e mana tua lau pinky promise na pa mele ai ita. Hawa e te ata ata mai. Ua o wilo le o winga. Le i mau fai se tala toe e fau mai. Lo toia ina. Baby ever mai so mai like the old times. So it's invite you to it for just one night. You and me running free under the moonlight until the morning light. My love is yours and your love is mine. Anyway, I'm not telling no my love so long. For just one night, you and me running free under the moonlight until the morning light. My love is yours and your love is mine. Serelina, what's a little sai tate via mafuta ya te oi la usuga honey bunny so mai o tafa fa o lo la tonga e kama hamo ele mawai se o la polonga. No worries, I know, baby, this is a lifetime show. Baby, ever my so mine like the old times. So it's a party to it for just one night. You and me running free under the moonlight until the morning light. My love is yours, baby, ever mine like the old times. So it's a party to it for just one night. You and me running free under the moonlight until the morning light. My love is yours and your love is mine. Hey, hey, hey. Until the morning light. My love is yours and your love is mine. Yeah. Pati mai mo Serelina. Le watinga ina ile lilia. O te lole o mātū le tātou malai luma nei. Toi lua tātou pese, waila me fie pese, ia siva, fie whai o tātou pō. Ia o mai tātou fie lunga na malai. DJ, let's go! Aloio vai vai amano,
Samoa, if you know the words, listen. Ladies and gentlemen, make some noise for Wayne. Oh, mamanga, loso. Ano ya yo faiva I uru makafo lau lo famo boy. Awale kawa, yo bolo loko yo mama kule kule muli papanga. Au makua o ngai ainga, hai mai sela la fanga. Mufuka kalu kapua I faro lo leala. Hawalo samalinga ngai kuia lo vai semaa. Loso falo mole lei ile au ngai mama papa fagu wangai foi moe kuai makule pika malanga mole lei mai mama kua. Hawa ke fefe. Ole lupe la falele kele fili kele pia. Hawa isakule manguia. Hawa ke ngaro le kuspai. Ole se sole se hawa ke kangi ke kama ile kule langi. Kawa mo Samoa. Samoa mai Samoa mo Samoa. 1, 2, 3, jump. Tato Pisele Fai, will Tato Fama, will live Yafi. Hello, Father Moe, Samola Pele, Soifua Manuia. Ladies and gentlemen, joining me on stage for this last track. Make some noise one more time for the Aumanga Dance Group. Wati Aumanga. Malolo sai malolo watsai le malolo fia. Amai le chancho fianga lea. Chashi lava. Yeah, le chancho fa fianga fa umai fo le chancho po. Thank you very much everybody who kept in front of our government building of RT show clean.
ia chuma pia le chancho chuma ma ia le nei afia le ngalo fu le po chai au mala salulu. Once again, Lanialo and Aumanga Dance Crew. Sorry. Solela susulumai maomana tuai la usamoa le nuo te novo ai pe fa pe fe na malo tuoi le vai Samoa o le penina o te fia iai Here to what I see my auto.
Samoa ya vava mai no fiel pati ya o le wo va mina va fianga ya le sunga ya lang ya va before le tato o mga dance group ya one if ya fi mani tato fa mo ta tono fo ile wo tau mai de si uyo le tato po fifia ya jo tasi lamba le tato fa fianga o toy e tau lunga ina le tato fa mo ma lo lava no sai ma lo lava pale ma lo mo le tapo inga ya itama matina ma tutua ya sefa what will be our last show for tonight. That's right, we come to the final performance for this evening. Yeah, Olechato champions. Our champions will be performing tonight. Tuna Tavoy Lechato Sibafi, Bole Aila Wafi for this evening. Samoa, do you want to see fire? Once again, everyone say fire! Fire! Sibafi! Are you ready? Hey, hey! Hey, hey! Moabwa! Moabwa! Aya, boys. Ja, o te mai te watu le tātou si wafi leo sauni mai i o nisi o alo ma whanau o le atunu. Ja, lo representing Samoa i le lalo rangi atoa. Ja, le tātou si wafi. Ladies and gentlemen, please give it up one more time for si wafi! These are juniors.
Yanta tuva tasmayo tuao. Young sons of Samoa. Salvador das meias são a Angela, a Sister Jacadron. E a Léo, os crianças, a Silva. Aí na ordem.